El viejo y cansado camino se extendía hacia adelante, el horizonte aparentemente inalcanzable mientras el sol caía bajo las montañas distantes, pintando el mundo con un brillo cálido y rosado. Pero esta pintoresca escena tenía un trasfondo siniestro. Estábamos de camino a investigar una leyenda urbana, una historia contada en susurros asustados, la leyenda de la sonrisa del infame payaso. Los sombreros de copa sobresalían de las luces luminosas del anochecer cuando entramos en la pequeña ciudad. Los apáticos habitantes del pueblo miraron con cierta inquietud nuestra llegada, sin duda pensando que estábamos allí para avivar las llamas de la historia del payaso. La historia que ha perturbado el sueño de los hombres y mujeres más valientes durante años. Cuando el sol desapareció por completo, la oscuridad envolvió la ciudad y, de forma innata, nuestro viaje. Las calles se volvieron inquietantemente tranquilas y desiertas, el único sonido era el ocasional ulular ahogado de un búho. Solo en la oscuridad, la leyenda del payaso sonriente proyecta una sombra más larga. Preguntamos a algunos habitantes sobre la leyenda, pero sus rostros perdieron color y sacudieron la cabeza vigorosamente. Ahora tenían más miedo que nosotros. Estaba claro que estábamos solos, caminando de cabeza hacia lo oscuro y desconocido. Nos dirigimos al lugar del circo supuestamente embrujado. Al ser un santuario a la luz del día para la vida y el sonido, ahora era una tumba cerrada, un lugar sombreado y silenciosamente inquietante. La leyenda de la sonrisa del payaso comenzó aquí, como un veneno que se filtra lentamente en el suelo. El circo, ahora una estructura en decadencia, fue el escenario de la primera página de este cuento. Los puestos vacíos que alguna vez estuvieron llenos de familias y risas ahora exudaban un aura de desesperación. Un lugar que debía llenarse de deleite se había vuelto de naturaleza casi malévola. Risas bajas de viento provocaron los susurros de la noche. En medio del rencoroso silbido de la brisa, escuchamos una alegría inexplicable, que casi recuerda a una risa. No nos atrevimos a investigar más. La sonrisa del payaso se sentía incómodamente palpable en el ambiente. La curiosidad implacable nos obligó a regresar con la gente del pueblo. Logramos atraer a un anciano para que narrara la siniestra historia. Su amable rostro contrastaba marcadamente con la macabra crónica. Cada detalle que transmitió contribuyó a nuestra sensación de pavor. Sentimos los dedos fríos del miedo trepando por nuestras espinas. Según la leyenda, esa temida noche en el circo había sonado una sinfonía del mal. Un payaso yacía muerto, con su rostro alguna vez alegre congelado en una sonrisa eterna. La ciudad quedó aterrorizada y nunca más se volvió a ver a ningún alma desafortunada de encontrarse con el rostro sonriente del payaso. Su malevolencia trascendió la muerte. La primera víctima del payaso, una joven, desapareció sin dejar rastro. Su grito desgarrador fue lo último que escuchó la ciudad antes de que un silencio mortal envolviera el lugar. El payaso había demostrado el poder oscuro de una sonrisa más allá de este mundo. Las víctimas posteriores, con una consistencia escalofriante, informaron sobre una figura vestida de payaso llamativo. Su rostro era una horrible máscara de alegría mortal. Pero cada vez que intentaban advertir a los demás, la sonrisa del payaso era todo lo que podían articular. La historia tenía elementos de una pesadilla macabra. El rumor, un relato que alguna vez se contó en una conversación tenue, ahora había ascendido al pánico a gran escala. Las puertas estaban atrincheradas y las contraventanas cerradas ante el mero susurro de la sonrisa estropeada del payaso. Su helada huella estaba impresa en la ciudad temblorosa, su reinado de terror había comenzado, pero los rebeldes siempre nacen de los oprimidos. Un grupo de habitantes del pueblo, sin inmutarse por el miedo que se avecinaba, decidió desenmascarar el espectro. Cruzaron el umbral del miedo hacia lo desconocido, decididos a buscar y poner fin al reinado de terror del payaso. El pueblo se despertó con un amanecer abandonado de la tranquilidad habitual. En lugar de celebrar un símbolo de nuevos comienzos, hubo un silencio ensordecedor. El silencio resonó como una extraña perturbación. La gente del pueblo estaba ansiosa por conocer el destino del atrevido equipo. Se desconocía su paradero, lo que añadió un aura sombría a la ciudad. Entre los rostros preocupados, sucedió algo completamente imprevisto. Surgió uno del grupo, de pelo gris y ojos llenos de una resolución agitada. Tenía historias que contar, lecciones que enseñar. Fue el único superviviente de la expedición condenada al fracaso que se atrevió a creer que el mal podía exterminarse con valentía. Con una voz que goteaba de derrota y desesperanza, contó la historia. En cada giro significativo, el pliegue entre sus cejas se profundizaba y revivía los horrores en colores vivos. Lo encontramos, dijo, temblando mientras pronunciaba las palabras. El demonio sonriente de un payaso. Y luego cayó en un silencio que parecía más asfixiante que sus palabras. Él estaba allí, sonriendo entre los escombros. Su sonrisa era un modelo sin precedentes de horror y deleite. Estaba rodeado por las almas perdidas, y parecía que estaban bailando con su melodía malévola. Estábamos paralizados por el miedo, incapaces de movernos o apartar la mirada. Sus palabras se agotaron, como si no se atrevieran a pronunciar más. Y luego todo sucedió de forma borrosa, continuó, los recuerdos están recién contaminados. Lo vi arremeter, sus movimientos una sinfonía de animación grotesca. Los poderes que corrían a través de él no eran de este reino.
Su sonrisa se dividió aún más en un rostro monstruoso y convulsivo, y éramos sus prisioneros. En ese momento me di cuenta. El payaso era simplemente un peón en un esquema más grandioso de oscuridad. Y su sonrisa fue la clave. Su estremecimiento se metamorfoseó en una mueca dolorosa mientras luchaba con su historia. La ciudad no se había dado cuenta de lo que habían desatado hace tantos años. En mí burbujeaba ira, una mezcla de miedo, tristeza y determinación. Grité a todo pulmón, implorando a las almas capturadas. Nuestro poder residía en romper la sonrisa panóptica. Con poder colectivo, podemos sofocar la sonrisa más malvada que existe. Finalmente lo hicimos. La sonrisa del payaso flaqueó. Y se desvaneció. Su voz tembló y se quedó en silencio, como si se hubiera purgado de un terrible secreto. A partir de ahí no recordó mucho. El enfrentamiento había quemado los contornos de su memoria, dejando grandes agujeros. Luchó por narrar la secuencia exacta de los acontecimientos. Nuestra intervención había sacudido el orden natural, pero conocía las consecuencias. La ciudad recuperó parte de su vitalidad perdida, una vitalidad palpable que regresa con cada amanecer. Y, sin embargo, una sombra del incidente se cernía sobre la ciudad. Una parte de la historia contada una vez, ahora repetida con temerosos silencios, dicen que la sonrisa del payaso volvió. Al ver la ciudad desde la cima de la colina, fue la observación y el sentido persistente de esta historia lo que me consumió. Tal vez yo era solo un peón en un tema más amplio, inconscientemente arrastrado a una historia de horrores insondables, o tal vez fui mera colateral en el desarrollo de una realidad extendida, pero había algo que afirmaba mi identidad propia, un sentido tranquilizador en medio del caos, la resolución. Continuaré mi viaje, siempre anhelando respuestas y sin inmutarse por el miedo. A medida que las líneas entre lo inexplicable y lo plausible continuaron desvaneciéndose, la búsqueda para comprender la sonrisa del payaso dejó al descubierto una verdad crítica: el miedo siempre acecha justo debajo de la superficie de la casualidad. Y así, la historia de la sonrisa del payaso sigue resonando en las vidas que tocó, una reverberación espectral de proporciones macabras. Desde los temerosos susurros durante el abrazo de las sombras hasta atrevidos recuentos en los pasillos de la valentía, la historia transmite miedo, respeto e intriga en diferentes medidas. Bienvenido a un mundo donde no se puede confiar en las apariencias, donde la malicia se escondía detrás de una sonrisa, y una esencia indómita transgredía reinos disfrazados de payaso. A medida que las tardes se convierten en noches en la ciudad bajo las montañas, la leyenda persiste. Ojos vigilantes escanean con dureza la oscuridad, los oídos se pinchan con cada susurro. No ha habido avistamientos directos, pero la tensión es innegable. La ciudad se volvió representativa de un mundo cada vez más cercano al borde de la perdición. Considerándolo todo, es emocionante darse cuenta de que una leyenda perdura. Ya sea para avivar el coraje ardiente del corazón o para desgarrar la mente con aprensión, sirve como testamento. Revela la fuerza de la humanidad y, al mismo tiempo, subraya sus vulnerabilidades. Sirve como símbolo de precaución y emblema de los triunfos inauditos contra las fuerzas sobrenaturales. Cada cuento respira una existencia imprevista y encarna una lección inolvidable. La sonrisa del payaso continúa resonando, uniendo los hilos de la esperanza, el miedo y la resiliencia. Tal vez, después de todo, no se trate de huir de tus miedos, sino de enfrentarlos. Aprendiendo de ellos. Esta, aparentemente, es la conclusión de una historia que termina de mala gana pero nunca deja de existir. Todo parecía tranquilo, pero persistía una sensación de inquietud. Los vientos aullaron, llevando recuerdos de lo inexplicable a cada oído. El crepúsculo de la ciudad se agitó, insinuando una anticipación de la resolución una resolución que fortaleció la creencia de que la humanidad no está indefensa ante horrores inimaginables. La ciudad se había orientado y estaba lista para afrontar lo que viniera después. Habían oído la historia. Habían sentido el terror. Pero estaban preparados para crear un final diferente. En la sinfonía del coraje, el miedo y los restos de lo desconocido, estaban preparados, mostrando su voluntad frente a las adversidades. Ante la sonrisa del famoso payaso. Y esa es la belleza del viaje, una serie de epifanías, una cascada de resoluciones y, en medio de todo, una sinfonía compuesta por la armonía colectiva de la humanidad frente a los males, conocidos, desconocidos y los que acechan en los vacíos. Siempre la misma historia, pero siempre algo más. La historia de la sonrisa del payaso trasciende los horizontes de la sencillez, y se ramifica hacia las enigmáticas complejidades de la vida. Gracias por acompañarnos, no olvides dejarnos tu poderoso like, comentar y compartir. Nos vemos en el siguiente video.